сіздерге сәлем. Сәлем, достар. Қалдарыңыз қалай? Біз наконец. Айша. Ахмал. В общем, біз бәріміз пикникке шығып бара жатырмыз. Ахмал, Астанадан кейін қонақ, біз Алматыдан кейін қонақ. В общем, бәріміз детский сад у-шу болып жүрміз ғой. Біз пикникке бара жатырмыз. Күн қатты ыстық емес. Нормально? Бізбен бірге болыңдар, қыздар. Как всегда, біз толпа болып шығаған жүреміз ғой. Кішкентай аналар екеуі артта, багажникта. Ана жаққа сыймаймыз қазір. Зере бар, Шынар бар. Мына жақта үш қыз. Ананы сындырыңдар. Әкемдер, менің жұмыс инструментімді. Мама, мынаны қарадыңыз, показай. Қой, болмайды деп неғылай берме. Қалай? Күн уже бұзылып бара жатыр. Қарасаңыздаршы. Білмеймін, қалай суға түсеміз. Ертіске барамыз. Балалар түседі, может, біз түспейміз. Ойба, жатыстарын қарап кетіп бар. Как кішкене үйреніп алсын, үйреніп алсын. Үйреніп алсын. Мына жақта қыздар киініп жатыр. Давай түс. Шешін. Мына жерде мұз көрінді. Қақатта? Адам көп. Ал, давайте, қыздар. Жүр жүрде жүріндер. Уже күн күркіреп жатыр, жаңбыр жауайын деп тұрасың. Планның бәрін құрыпты. Айминаның арқасын шашын шашып тастаған аяғын арқасын кеше сона масал. Ужас. Өш жерде жүріндер, өш жерде. Жүз алмайды кәусәрлер, алысқа барма. Суға ала жылыма? Кәусәр, ана жақ терең бер қарай жүр. Сен жүз алмайсың, құсыңыз айтқанды. Иә, саған жүз аласың. Жүз алмайсың. Амина, кір. Давай. Мне семечки. Семечки шағамызда қарап отырамыз. Суға түспейтіндер. Отыр, орамал келеміз, арқан кейсін. Тоң жатсы ма?
Қасына отыр көсірін. Тамақ бар ма? Тамақ бар. Борщ жесің ба, әлде не жесің? Ма, бутерброд. Күшті бутерброд. Сіз... Қаса білі? Өлге бақсы емес, болта болу. Алина қасын. Ей, ей, ей! Чингисхан! Давай, мангалдар! Мә, әмінә сен страшын шағыра. Шыға? Болды шыда, күшті қой жаты. Маған қой бірдісін. Қаз шыға. Қарнаш кетті. Жақты бағы. Қаққа үргеніз? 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 Амина, мусорда! Айша бар, Амина бар, Каусар бар, Абдраш бар, мен бармын. Қонаққа бара жатырмыз. Семейде біз әлі қыдырып жүрміз. Бізбен бірге болыңыздар. Влогымыз басталды. Келдік қонаққа. Ей, машинаны байқаңдар ма? Біздің жүрген жүрісіміз, короче, ушу. Торт алды, сосын тәтті-тәтті бірдің келді ал. Ал, бісміллә деп кіреміз. Анда үйге келдік. Семейский дом. Ары саңыз бас. Бұрынғы почтовый тұр ғой. Сәлем, қалайсың? Жақсы. Қора-пора сыңғы. Жүріңдер, кіріңдер. Бақшаны қарасаңыздар. Бақшаны күшті отырғыз көпті міне. На иске баня. Баняна ценерлан. Кәусер екеміз бақша қарап тұрмыз ғой. Кірші нандай. Нандай ғой. Баняны қараңыз. Маған баня ұнап тұр ғой. Баня. Қазір ішіне рун тур жасаймыз.
ескі баяғы бұрынғы нәрсе бәрі адамға ыстық көрінеді бар ғой. Қазір көреміз. Привет. Короче, нандай баяғы бұрынғы баня. Мама қорқынышты деп қойсай. Мә, қарашы мынау. Бұрынғы киноларда, орыстардың киноларында осындай баня болады. Мына кішкентай баня. Көріндер ма? Баня ғой, баня. А жақта бақша. А жақта стройка болады ғой деймін. Огурцы, магурцы, сондайлар ғой, короче. Суаратын су бар екен. Альхамдулилла. Вот огурцы. Эй, кеспе, жұлып жүрмеңдер. Сендер ұялмайсыңдар ма? Бағана ан жақта шашлық жедіңдер. Тамақ жедіңдер. Енді тағы да манты хочете. Хочете ме или қалай еді? Хотите. Хотите. Хочете деген қалай еді? Хотите. Хотите. Жоқ, мен хочете деп ба және де. Хотите. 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 Бар ғой, анам. Ол анам тоқыттың ғой. Ха? Ойындарын көрсетіп жатыр. Ауыздарына тыным жоқ, ашқарақтар. Мама, мен жіберем. Рахат қо, рахат қо. Ал жеңдес налар аш қо. Фрути баба. Суға түсті ғой бұлар еще. Еще нан мен дейсің ғой, дейт. Нан салып алыпты. Біз түнде жетіп Аминаның подружкасына келдік. Подружка болғанда көрші ғой. Бізді чай жақын Аминаның подружкасы. Аминаның жақсы көрді. Бәріміз шұбырып жүрміз ғой. Үй байқандар. Ой, Әңкәр біз танымай қапты, мен танымай қапты, Аминаны сағынып қапты, келдік. Әне, Әңкәр ашылды енді. Әңкәр Аминаның подписчигі, біздің подписчигіміз қарап тұр жаным сол. Жаным сол. Ой, бағам, налар, на жақта. Бастарына неге бар? Наны салып берді. Жоңын сағынып қапты. Біздің көршіңіз ғой. Көршілеріміз біздің. Әмина мен Кәусар қараған. Әңкәр, сені бар ғой, кішкентай кезінде қарады ғой Әмина мен Кәусар. Иә, ана қара құпласын саған беріп жатыр. Дұрыс ойнады сөйтіп. Ой, жаңа апа бәрін 2000-2000 теңгеден беріп еді. Енді налар магазинге кіреді. Түнгі неше? 12. Қойшы, оның ішінде түкте жоқ. Бұл тиска магазин жабылады. Ой, наладың үзінде жүресің ғой, істіп бар ғой. Магазин жабылады, ой, Никол сағат. Әнімде еші ұздача көп. Е, жұбачқа ған алды. Менде біреу әкілік. Сен? Сен не қанша алды? Не алдың сен? Мама не қарсам шешімінде қарсам. Жарай. Әнімде еші Адрес сдачын дұрысты болса. Жаным. Үйге қайтып келе жатырмыз, бәріміз сыйықсыдамыз. Шаршадық, иә? Жоқ, шаршадық. Жерде кетеміз. Мен де наверное кетемін. Аша, кетейік.